ТӀаккха йоах Дала: «ولا يغتب بعضكم بعضا». ВӀаши гӀийбаташ ма де. Цо ер даьд, укхо ер даьд. ГӀийбат яхар фу яхар да хой шоана? «ذكرك أخاك بما يكره». Бусалба вешийх долаш дола хӀама боккъонца цунна дӀахезача, цунна новкъа хургдолаш дола. Эггара доккхагӀеи мугӀеи долаш дола гӀийбат юхь-духьал оалар да. Со гӀийбат деш вац, аз оалар-м бата тӀа дӀатӀаоалаяь хьа. Эггара мугӀа ва. КъайлагӀа аьннар-м дӀа ца хазийтар лу, сел чӀоагӀа хала ца хетар лу. Цудухьа шоай бусалба сага Ӏа гӀийбат даь тоба деча хана диъ хӀама хила ма дезий хьога. Дехке вала веза Ӏа гӀийбат дарах. Даьлагара гешт дар деха деза, кхы дергдоацаш чӀоагӀо еза, ваха-ваха саг къинтӀера ваккха веза. Даьла, гӀийбат даьдар аз. Ӏаламнаха йоах, из къинтӀера воаккхаш хинна дӀаала деза Ӏа, Ӏа гӀийбат деча хана цига мале-мале саг вагӀаре, Ӏайха фу аьннадар. ХӀана? Цхьан сага юхе аьннар новкъа доацаш, кхычунна хезар новкъа долаш хила тарлу бусалба сага. А доацар оале-м харцо бусалба сага ювца жеппар ма яй Ӏа, шозза доккхагӀа ма дий. Хьал цох фу йоах тӀаккха Дала гӀийбат дарах: «أيحب أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه». Из Ӏа гӀийбат деш волаш вола хьа дина воша, йоах Дала, цун дулх дӀадаа аьнначул тӀехьа, венначул тӀехьа дуадаре, дуадеш дар Ӏа, йоах Дала, дулх дуаш ва хьо. Боккъонца дулх дуаш ва хьо. Цудухьа шоай пайхамар фусам-нана Ӏайшата цхьаькха ши сесаг латта а латташ, дӀа хьавоагӀаш Элчан асхьабех цхьа саг волаш, Даьллахьа, ма чӀоагӀа лохаг саг ва из, дӀа вар аьннад цар. Лохаг хинна а хиннав из. Чехка Ӏокхоссалуш шоай багара дулх кусалца пайхамар. Хьал хьабӀаргадайна да хьона. Фу дулх Ӏокхосс чехка аьлча, дулх кусалца юкъе йолаш доттанца яьнна я. Даьла возалло, шун цӀоках дӀалатта даларе тӀехках, жожагӀатен цӀеро мара Ӏомадоаккхаргдацар шоана. Ай, я РасулаллахӀ, цунгахь дар ма аьннадий оаха, йоах цар. Доккха хӀама ма аьннадий, из да шоана из гӀийбат дехке. Даьллахьа, лох бати вайра Ӏа аьлча халахетий хьа саг? Хьо мича ва со лох хьакхеллар? Цунна безам боагӀаре гӀозза хила, ну, хьакхелла из Дала. Хьо хьанах кхердав? Даьла кхолламах кхердав. Раьза хинна вац хьо Даьла кхолламах. Дала ма де яхаш дола хӀама даьд хьона, Даьла вар хьога ма делахь хьона халахетар аьннар. Даьла вар хьога ер ма ала аьннар. Даьла вар хьога аз мегаш дац хьона аьннар. Ма де гӀийбат. ДукхагӀа мел болча Ӏаламнаха йоах, укх аятагӀа из хьадис хьа а лаьца, дуккхача Ӏаламнаха йоах. МоллагӀа сага Ӏа даь гӀийбат да, доккха да. ШоллагӀчар йоах, а, доккха да. Ӏаламнаха Ӏа ца даь. Ӏаламнаха даь гӀийбат доккха хилар-м уммата барт да. Овлияга даь гӀийбат-м из-м Далла моастагӀал ма дий, пайхамара гӀийбат дар-м керастал. Пайхамараши овлияши бувцац. ДӀахо Ӏалам хьана, е цу Ӏалам сага, цун оамали, дегӀи, сибат, из оагӀув яц, Ӏилмах кхердав. Ӏилмах кхердав. Ӏилма Элчан дихи да сагӀаш да, ирс да. А Элчан ирс Дала хьаденна дин да, Даьла динах кхердав хьо Ӏалам сага Ӏа гӀийбат дича. Даьла динах гӀийбат дечарех ва хьо, пайхамарга кхоач хьа из, овлияашка кхоач хьа из. ХӀана? Ӏарифина биллахӀ, эггара боккха бола Ӏаламнах овлияаш ба. Ӏалам сага хьо мел гӀертача хана цига-цига дакъа лаьца. Боккъала Ӏаламнаха гӀийбат деш ма дий. Тахан, Даьллахьа, хила безача тайпара бий Ӏаламнах, дера бац, хила безача тайпара мурдаш а дац. Цудухьа вай да уж. Заманга хьежжа да вай, Ӏаламнахи мурдаши цхьатарра да вай. Хьо пайхамара асхьабий заман чу хинна мурдаши Ӏаламнахаца нийслургдац вай. Цудухьа тахан заман чу болаш бола мурдашка хьежжа Ӏаламнах ба тахан бараш, тӀаккха шоана Ӏаламнах. Тахан миссел Ӏаламнаха гӀийбат деш зама яц шоана, цу лоацца шайтӀа кӀира яц шоана. ШоллагӀа сагах кхера везаш саг вац шоана. ХӀара шийна, шийна, хьога йоах Дала хӀара. Ма де йоах Дала.